trapit damage boy. Dali, pakaliwa. 3, tulak nyo na to. Tulak nyo, manibis lang to. Sige pa, tulak pa. Wag. Balik. Kakatayag doon. Ready, 3, angat nga. Phoenix, ready. 1. Up yung Siraya boy, oh. Sige pa, angat pa. Taas muna, wag na umabol boy. Wag na umabol. Upper lang boy, may archer pa sumusundot dito. Wait lang, ah. Upper lang, wala akong vision ng kalaban boy. Wait lang, upper lang. Ayan na sa baba, oh. Angat lang dito boy, sakat pa. Angat pa boy. Angat. O tara, pitik tayo miss boy. Abulin natin yan ha. Tara baba. 3 to, tara kaliwa. Skating daan. Kaliwa. Abulin nyo na boy. Kaya habol pa. Ito na, nakatulala. Ready, 1. Up, tulak nyo boy. Tulak nyo. Nakatulala boy. Tulak nyo. Kaya tulak nyo boy. Pwede, suy. Huwag na kayo bumak ng skating, Papa Burns. Pukin ang ina. Ikot kayo ng ikot dyan dito. Pedes boy. Tapak mid agad namatay boy. O tara, babalik tayo bilog mid ha. 3 to, tara pabilog. Pasok mid na yung mga namatay boy. Pasok mid. SU? Sabi nga, iso. Paano ba SU? Gago, ilan lang Putang ina SU mo. natin. Nagamit ko pa yung EP nito kanina, Pumilaw Rosa. Wala rin ang ipit. Ang ina mo, binili mo aksi mo. Tara, pitik kayo, Gar. Ang lala ah. Trito, tara, kala. Kala. Makro lang. Pedes nga lang, boy. Pedes lang. Tapalan nyo lang dyan, ha. Wait lang, boy. O, tara, 3. Tulang na. Pasok na. Damo, boy. 1. Up, sa kaliwa, boy. Makapala. Kaliwa. Okay, kaliwa. Putang Kaliwa ina ito, mo bes. yan. Putang ina, wanit lang ako ng ang kaltok ang puta. Ba't ganun? Manipis pa yung HP. Kaya tulak nyo pa. Kaliwa nga, boy. Diyan sa truck na pula, boy. Okay, sa truck na pula kayo. Masusundot kayo na UG dyan, oh. Okay pa, truck na pula, Pagar. Truck pa, boy. Truck pa, palag na lang, boy. Rambulan na dyan, ha. Okay, palag niya. Baka na yung mga namatay. Baka na. Okay, takbo na sa video, mga takbo. Tapak bid nga lahat. O, tara, 3 to, tara, pasok mid nga. Pasok mid, dali. 8, 7, To, JB. 6, 5, damage nga. Bobo ka. 4, 3, galaw, 2, ready, 1. Itabulay, bes, itabulay, oh. Okay, palag, bilog nga kayo. Bilog, labas-pasok lang sa gilid-gilid, oh. Walang damage yung mga yan, boy, kakainin nyo lang yan. Pasok lang mid yung mga namatay. Okay pa, pasok pa mid, boy, Ubus na. Okay pa, boy, pasok mid lang. Pasok mid, boy, sa bilog mga dami, ha. Yung gusto ko mo combo, oh, sinashockwave ko lang, oh. Oh, pasok mid pa. Pasok mid pa, boy, Pedes nga lahat ng boy. Ha? Wala, hindi na. Boy, pedes, boy, makara ka. Di ba kita? Hello? Okay, drop niya muna, boy. Okay, drop mo na kay Sai. O, tara, pitig damage, boy. Saan, boy? Pasali nga Sai si... Tara, 3, tara, pakanan, boy. Pakanan. Okay, kanan. Kanan pa, boy. Diretso nyo, Adam, ha? Ito, Adam mo, ready, 1. Up. O, Adam mo lang. Ito lang, ay, bas lang, sorry. Bas, boy. Bas. Walang sisilip, boy, nandyan. Paangatin nyo muna, kakat natin yan, ha? Harap, boy. Ano, 3, tara, tulak, 1. Up, ayan na, umangat na yung iba mga kulit nila. Tulak nyo, boy. Walang angat yan, ha? Dito lang sa baba, habos yan. Okay, tulak pa. Harap taas, boy. May mga archer si Kisi, oh. Okay na mo, Kisi. Sinusundot ako, boy. Tapalan nyo archer sa baba, ayun, oh. Ipatapalan nyo pa, bes. Diyan na, lawaragdan, boy. Lawaragdan. O, par kayo. Baka na yun ang mga namatay, bes. Dali. O, tara. 3 to, tara. Par na. Pasok ar yung mga namatay, boy. Pasok ar. Huwag niyo patayin yung secretary, boy, ha. Poke ng ina niya. Pasok ar, boy. Sayang, patay ka sana. Yan niya na yan si Boss Roy, ah. Huwag niyo patayin yan, boy, ha. Puta, kailangan nga. Patay kayo na patay. Tropa naman yun, bes. Palabas, no. Bes, pasasali nga ng XXX, bes. Ito, tabi ko. Sorry. May party na, boy. Phoenix saya. O, tara, pitik damage, boy, pitik. O, tara, 3 to, tulak, 1. Up. Okay, tulak nyo pa. Tulak pa, diretso na to, ha. Diretso na, baka na yung namatay, boy. Pamid. Pamid. Wag, balik. Bas nga. Bas. Dito lang. Machuchok tayo. Nandiyan na, ready, harap pa. O, bumalik sila. Harap lang. O, tulak ka, kalsada. 3 to, tara, tulak, 1. Up, tulak nyo na, bes. Okay, tulak nyo pa. Tulak nyo.
Tulak nyo, boy. Tulak pa, tulak pa, tulak pa. Boy, nilubog na kayo, ha. Sa bus kain lahat. Nakita nyo yung bus na yan? Yan o, yung bus yung may mukha ni Dep. Kalat, boy. Marap kayo likod. Kalat nyo, bis. Orap na likod. Pabalik na na, R. Pabalik na. Tulak nyo na, par. Par. Bangon na yung namatay, boy. Pasok, R. Par. Dali, susundutin kayo ng UG, boy. May mga archer dyan. Wag ako, TY. Ako, paano yan? Bilog nga alam muna, boy. Bilog na. Okay na. Atra pitigay may isgar. Atra pamit, boy. 3 to atra. Alo, bes. Alo. Huwag nga kayo magdamo, boy. Dito lang. Hard left pa. Papulis, boy. Okay, papulis. Kanto lang, ha. Kanto lang. Makro ko lang, boy. Dali. O, tara, tulak tayo diretso. 3 to, tara, tulak nyo. Pagdan, boy. Dali, angat, boy. Katyo. Eto na. Lumingon, no. Again, nagpaling sila. Again, tulak nyo pa, boy. Tulak nyo pa. O, sa kaya, resto na pa tayo, boy. Okay, bawasahan nyo lahat, boy. Kilala red. Ayun pa yung GG sa likod nyo. Boy, yung GG nasa bus, oh. Ayan. Ayan naman, nasa ambulansya na siya. Diba, boy, Pinik. Hagdan. Hagdan, boy, harapan nyo, hagdan. Tapak mid agad yung mga namatay, boy, buwang agad. Tara, pali nga pa mid, boy. Tara. 3, 2, tara, pamid na, bes. Tak na, mamamatay na kayo dyan, puro archer na ng Phoenix yan, boy, wala tayo. Please, one natin, buds. Wag ako. Ano? Okay, pamid pa, boy. Pamid pa, bes. Yung archer ng Phoenix, ha, patay kayo kay Itsuki, boy. Tinutukan kayo, bes. Reso nyo kayo mga namatay, pasok mid lang, boy. Uy, Op! Huwag yan, naman. umiiyak sa tabi ko, boy. O, tara, pitigay mo, boy. Angat nga kaliwag, dan 3 to, tara, angat. Angat mo na, boy. Angat lang, ha, walang tatawid, boy. Angat. Ayun na, nagkasuntukan na sila. Gisipahin nyo na, boy. Nagkasuntukan na sila. Wala tayong magagawa. Pwesto lang, angat lang, walang liliban, boy. Ayun na sa baba, bilisan nyo naman umangat, boy. Putang ina, makakat na kayo dyan. Ready, bababa tayo, makro ko lang. Makro ko. Lumayo. Sayang, haba ng buntot kasi ng bitch. Tapal lang muna, huwag nyo na ulitin, boy. Papayamit ka. Okay na, pitig image, gar. Pitig, pawala na image dyan. Bababayin na natin, ha. Ready? 3, 2, tulang na, boy. Ready? 1. Up, tulak nyo, bes. Putang ina, hindi ako makauna, boy. Tulak nyo. Allah. Sakta, ya. Okay, palag na lang. O, tapak midlat. Sakta, boy. Nag-uunaan kasi sa babay. Wait kayo, boy. Putang ina, asin, hindi ako makauna, boy. Tapak mid nga. Tapak mid pa. Bilis, tapak mid, boy. Dali, 3, kontra, pasok mid. Pitig kayo may slot, ha. Dali, 8. 7. 6. 5. 4, remis nga. 3, tara, tulang na. 2, ready. 1. Lubog niya. Up, tulak nyo, boy. Tulak nyo pa skating, boy. Huwag ka muna kayo dyan sa bilog. Boy, pa skating. Kaya tulak nyo pa yun, oh. Bilog na. Ang tagal nung iba mag-react, boy. Bilog nga lahat. Bilog na, boy! Susundutin pa kayo ng, OG, oh. Kaya bilog pa, pasok mid lang yung namatay. Boy, tutukan nyo kayong bilog. Patay. Kaya pasok mid pa, boy. Bilog lang, ha. Linis pa dyan. Uy, Boss Roy, huwag ka na kumombo. Padaanin nyo na yan, boy. Putang, inahin nyo padaanin, bis. O, tara, pitig MH, boy. So, pumasok Sabihin nga kayo. ako, Mission, bis, ha. Tara, pakanan nga, Trito. Tara, pakanan. Pakanan. Okay. Ito, makro ko lang, boy. Lumipat, ha. Ibig sabihin, baka nandito MP, boy. Atras nga. Trito, tara, atras, boy. Makro ko. Pa-skating nga tayo, liban nga. Kabila. Pedes, boy. Andito, ito. Isot lang to. Pedes lang muna, Wes, ha. Wait lang, wala akong vision, boy. Compress muna. Ayun, harap likod, boy, ha. Sinusunda kayo ng UG, ha. Compress lang dito, ha. O, tara, pitig image. Tasa na ba? Pitig image, boy. Makro ko. Harap. Ready, 1. Up, gaya. Palagan nyo na, boy. Tumulak na sila, gago. Huwag kayo tulalabes. Palag pa, boy. Patay ako. Putang, inasabi ko na. Na-cancel animation. Di niya. Gaya, palag pa, boy. Palag pa, boy. Ipito tayo. Putang, ina. Di ko alam. Wala akong vision, boy. Wala akong CCTV sa labas, bes, eh. Kaya palag na lang, boy. Palag pa. Labas sa mid yung mga kalabas, boy. Tapak mid nga lahat. Tapak mid pa, boy.
Tapak mid. Tapak mid. O, tara, 3. 2, pasok mid nga, boy. Dali, 8. 7. 6. 5. 4. Remes Nasa nga. gitna yung malupitan, Three. hitable yun, 2, ready, 1. Up, bilog muna, boy. Bilog muna. Ayan nyo, nasa malayo. Ubusin nyo muna to bilog. Boy, bilog! Ayan nyo, ayan na. Lumalapit yung marcha nila. Gipa, palag na dito, boy. Max range nyo lang. Boy, pakitutukan nga muna yung bilog. Bilog muna, bes. Bilog. Pasok kayo sa loob. Putang, ina, bilog lang, boy. Bilog pa, bilog. Okay, bilog. Pasok lang mid, boy. Bilog muna. Bilog, lumayo kayo masyado sa pedes, boy, para di kayo masundot. Yung Stewie, oh. Gipa, boy. Boy, bilog pa, pararcha na to, ubus na yan, oh. Ipa, bilog lang, bes. Bilog pa, hitable to mga nasa bilog, oh. Hitable yan. Ay, boy, pugay kamay, oh. Pugay ng ina mo. Oh, compress na bilog, boy. Pasok lang mid, ah. Pasok pa, boy. O, tara, pitik kayo, Mishgar. Ready, 3 to, tara, kaliwana. Galaw. Tangina, isa pa lang napapatay ko, gago. Kaliwa. Gasolinan tayo, bes, ah. Silinan. Makro, boy. Makro. O, tara, tulak bilog, ah. Damo-damo-daan, ah. 3 to, tara dito. Damo-damo, kanan. Kanan pa kalsada, boy. Okay, pa kalsada na, boy. Tulak, ready, 1. Up, get, tulak nyo, bes. Utang ina ni Ikis nagbops. Gagawin kayo, kumita, boy. Ako lang, kaliwat kanan kayo, bes. Okay, tulak nyo. Boy, tulak nyo na. Nasa likod nyo na yung UG, oh. Tumula yung bilog. Bilog kayo lahat, boy. Bilog na. Dali, pasok ka. Ilagad yung mga namatay. Bilog na, boy. Bilog lang. Bes, bilog lang. Nasusundot kayo ng UG. Tayo sinusundan. Poking inang yan. Pasok el nga yung mga namatay, boy. Pinepitan tayo, eh. Pasok el. Huwag niya kami impitan, boss. Kaya palag pa. Palag lang, ah. Eh di kami ang lugi pag nakasalpok namin yung MP. Okay, palag niya pa dyan, bes. Di ko na Hello? nga kayo pinapapatay, eh. Talagang di lang maawat yung iba, eh. Okay, palag pa. Pasok lang, El, boy. Pasok lang, El. Parang gusto nyo tayo magabulan, ah. El, boy. O, huwag nyo na Napatay patayin yan, boy. Hindi ko maawat yan. Ah? Gigil mga puta, tingnan nyo yung badge boy. Pugin na Traffic nyo. damage, boy. Pitek. Ready, 3 to, tara, kanan. Kanan, boy, kanan. Pag Okay, isa kanan, lang, huwag kalsada lang, nyo boy. Wala patayin, magdadama. boy. Kanan. Kanto pa. Pwesto na, nandiyan na sila, bilis. Harap, pa. Harap, boy. O, tara, tulak ta, alsada, diretso, 3. Tulak na, boy. Ito na, ready, 1. Up! Unahin nyo to na sa alsada, boy! Hayaan nyo yung mga nasa damo, harapan nyo na! O, harap na damo, boy! Tangin na kasi sinalpok nila ron, eh. Gago, madali lang to, miss, eh. Wasak na sila, nahati sa dalawa. Kipa, linis nyo, boy! Makro ko lahat! Makro ko, boy! Okay, makro ko pa. Pareso, boy. UG, ah. Eh, palag pa, boy. Isip Yuji na ng yun, ah. macro mo, bis. Wala na, patay na ako, nasa likod nyo na yung Phoenix, oh. Okay, palag nyo nga, pamid nga ang tulak, boy. Magmimid sila. Oh, wag. Compress nga yung mga boy dyan. Palagyan nyo yung Phoenix boy, pedes, oh. Palag pa, boy. Kaya pitik nga MS dyan. Takbo na kayo pa, L, boy. Dali. Pitik na MS, boy. Takbo na pa, L. Pa, L, hindi pa mid, gago. Tapak L nga lahat. Tara, pasok L, boy. Pasok L. Pasok namin. Pa, L, kita tayo, bilog. Oh. Nabol na tayo, ah. Dali, compress kayo dito sa mga karobis. Sumarap Ace kayo, yung likod. adoy. Andyan na. Ayan na, inaabot na iba. Harap, boy! Harap, ha! Harap! Dito lang! Huwag niyo itulak, boy! Harap lang! Pitik nga, MS, boy! Ayan na, ready! 1! Parap, base! Harap! Boy, harapan niyo, boy! Okay, palag pa! Palag! Tulak niyo, base! Tulak niyo nga! Nasa likod nila yung UG, oh! Okay pa! Balik nga, bilog! Bilog! Yung OG! Boy, bilog! Hello? Bitaw dyan! Bilog na! Bilog pa! Tapakil nga yung mga namatay! Pasok na, boy! Pasok na! Okay, bilog kayo pumalag, bes. Bilog. Pumasok pa. Pasok el, boy, gi. Pasok el lang. Malupito na sa lubog, oh. Gilang, bilog nga lang lahat. Bilog lang, boy, galawan nyo. May buffs kayo, walang buffs yung mga yan.
Gipagi pa, bes. Palagay nyo, bes. Bilog, oh. Nagpapakain na sa inyo. Ayaw nyo pa? Tangina mo ka-canceling ko yan lahat. Aray, tangina. Ikaw, Nakobo pa rin bobo ako. Na-cancel yung shockwave ko. Palagpabilog, bay. Yung archer nila nasa bandang depota lang, bes, oh. Ito, sa macro ko, max range nyo lang. Pasok kayo agad, bay. Pasok kayo, pasok kayo, pasok kayo. Pasok kayo. Landyan na, nasa lubog nyo na lahat, oh. Naglabasan na sila. Pasok kayo lang. Ah. Pasok kayo, pasok kayo pa. Pasok L. Pasok L, pasok L, base. O, tara, pitig image, boy. Tara, 3. Tuwan trapagdan nga, boy. Lower ragdan lang, walang angat, boy. Papalan dito. Papal. Harap kayo dyan. Nandiyan sila sa baba, oh. Di baba, dito sa kanan sila, sa mid bang gagaling, ha. O, tara, tulak na mo. 3 to, tara, tulak na mo. Ito sa baba, gago sa taas pala, oh. O, tara, damo na, boy. Damo, makro. Paunahin nyo, ha, bes. Kaya damo, Pedes, boy, ha. Tulala ito mga to. Kaya tulak nyo, Pedes. Ready, 1. Up. Kipa, tulak nyo, boy. Tulala ito mga to. Wasak to sa Phoenix, eh. Kipa, nasa likod nila yung UG, boy, oh. Pedes nga lahat, bes. Pedes nga. Patay talaga ako, boy. Kipa, palag nyo na. All. Freestyle nyo dyan, bes. Na-delay kasi tayo ng puta ng OG. Tapak mid yung mga namatay, boy. Tapak mid. Dali. Gapang na kayo pa mid, boy. Pagtapos yun, ha. Pasok mid nga. Pasok mid. Pabilog na. Pabilog. Dali, pumasok sila. Compress nga. Abanti kayo mga nasa bilog. Pedes kayo. 8. 7. Pedes. 6. 5. 4. 3. 2. Ready. 1. Up. Kaya palagan nyo pa, bes. Palag na. Bilog na lahat. Tang, ina tayo pa naubos doon. Ba't parang mas marami 1 MP sa loob, boy? Kipapalag ba, boy? Palag pa. Bilog na. Kala ko kakampi natin yung nasa labas. Puta, 1 MP rin yan. Bilog ba, boy? Bilog. Saan tumakbo yung iba pa, L? Labas na mo na. Labas na. Tumakbo ata pa, L yung iba, eh. Sino ba yan? Yaman. Lipat nga, L, boy. Lipat L. Tara, 3 to. Tara, paso, L, boy. Paso, L. Paso, L, pre. Paso, L. May mga nakikilot na SU, oh. Gago. Pitik image nga. Pitik. Okay, kanan nga. 3 to. Tara, kanan. Kanan, boy. Kanan. Dali. Silipin mo ulit, boy. Kanan. Kanan pa, boy. Papedes. Nahuli sila. Pedes, boy. Tulang na, ready, 1. Up, tulak nyo, boy. Tulak nyo. Putang, ina, wala nagmimiss sa akin, boy. Kaya tulak, Pedes, ha, Pedes. Boy, Pedes, sarap likod. Eh pa, sila Brody pa, o gago. Kaya palagpadali sila nila Brody. Pedes nga lahat. Putang, ina, nadadali tayo ng mga sundot. Baka na agad, boy. Tapak mid. Bilis, may Phoenix pa rin sa likod natin, ha. Tapak mid nga. Tapak mid. O, 3 to, tara, pasok mid nga, boy. Pasok Midgar. Dali. Pasok Midgar. Pasok mid. O, tara, pitik nga image, boy. Pitik. Tara, 3 to. Tara, pakaliwa na. Naglabasan na yung mga gago. Ito, 1. Up. Nag-ESP yan, oh. Okay. It's okay, oh. Linis pa, boy. Wag na. Pile nga, boy. Pile na, bilis. Pile na. Hindi kompleto to, boy. Sa agdan tayo. Agdan. Agdan, bes. Papal pa. Lubog agad bilog to. Ready, ha? In 3, 2, 1. Tulak, bilog, boy. Tulak nyo agad. Bilog. Ready, 1. Up, get. Tulak nyo pa. Tulak nyo, boy. Lubog agad. Lubog, bes. Papasok pa lang iba dyan, oh. Lubog, putang. Ina, nakakombo pa yung archer. Lubog. Get, pasok agad yung mga namatay. Ayun yung Marcy, boy, oh. Get, pasok agad, boy. Pasok L. It's okay, oh. Saan niya? Ayun, sa likod nyo. Tapak sa'yo, Pasok lang. Wala, nagbid na, boy. Putang, ina, may looter talaga ng SU. Pala, puta. Pitik nga image, boy. Pag nahuli na naman kita, tang ina mo, ikikik kita sa guild, gago ka.
Trapa mid nga, 3 to trapa mid, pamid, boy. Ina mong naka-auto spacebar ka kung sino ka man dyan, pukin ang ina mo, tubuhan ka ng bukol sa ulo. Pwede nga, boy. Gaya, Phoenix nga, damo nga lahat, damo. Papalas na damo, wala na habol. Dali, nasa mid yung kalaban, boy. Makro ko. Papayamid siya rito. O, tara, pitigemish, garara, para di, 1. Para pa nyo na, bes, tulak ka. Pakaliwa. Gaya, tulak nyo, baon nyo na, boy. Nasa likod nila yung Yuji, oh. Tangin ang ganda din ng cards. Palag pa. Baka na yung mga namatay, boy. Baka na. Tapak agad mid, boy. Huwag na maghintay na huwag na manood ng clashing, boy. Pwede nga yung lahat. Tapak mid, boy. Tapak mid agad yung mga namatay. SP po, yung sa likod nyo. Palag pa, boy. O, tulak nyo na pa mid, bes. Tulak nyo na. Gabang na pa mid, boy. O, tara, 3 to, tara, pasok mid, boy. Ay, ng archer dito. Uy, labanan nyo itong mga nasa likod. Yung ano. Sinusundot kayo ng YouTube, boy, oh. Pasok mid lang, bes. Ay, tayo, Parjen. Uy, Ayun, o, max Ina range nyo, ha? nyo. utang ina nyo. Pasok mid pa. Pasok mid pa, boy. Wait lang, namatay ng epes ka. Sundot nyo ako, ha? Ina kasi may naglulut dyan, eh. Okay, ina niya. O, tara, pitigemish, boy. Tara nga, 3 to, tara, pakanan nga, boy. Na itong mga to, abulin ko kayo. Angat kanan. Balik, skating lang, boy. Balik nga, gitna, skating. Makakaraw lang. Asa na? Baho! Umangat. Andyan, oh. Ayun, oh, sa taas, oh. Maliliguran tayo, boy, ha. Wait lang. Lang. Atras ka, boy. Makro ko, kaliwa. Kaliwa, boy. Makro ko. Pile. 3 to, tara, kaliwa. Tagus nyo, boy. Tagus. Pedes nga. Pedes lang. Sa'yo nag-bob din. Pedes lang. O, tara, pitik image, boy. Pitik. Bumaba na sila, bumaba na. O, tara, pile. 3 to, tara, pile. Damo. Hard right nga, boy. Damo. Makro ko pa, boy. Kalsada na, tutulak na tayo bilag, ha. 3, 2, 1, tulak na bilag, boy. Baon nyo. Baon, ready, 1. Up, get, tulak nyo, boys. Putang, ina mo, wala talaga nagbimiss sa akin. Tulak nyo pa, boy. Baon nyo na. Ayan yung mga archer sa likod. Bumaon kayo ng bilog, boy. Mamamatay mga epes dyan, boys. Sabi ko sa inyo, eh. Boy, pati mga epes, sumabay na kayo pa bilog. Para makita nyo yung mga archer, ay, bitawan ng mga brawler, boy. O, pasok kayo yung mga namatay. Pasok agad. Sila Brody, ah. Pasayas nga ako, pre. Pasali nga Okay, si napit-limit, XXX, boy. bes. Ayun, o. Ratri, tatrakatagdan, boy. Say, di mo nasali, say. Si XXX. Ay, hawakan mo kayo, pel. Angat, tel. Saan na yan? Wala. Gogo, nagtampo, nag-HP, bes. Kabilang side natin sila Brody sa'yo. O, tara, liban ng pamid. 3 to, tara, liban ng pamid, boy. Bilis. Permit agad, pwesto ka. Andiyan sila. Wala na, umalis na. Kaya permit lang, boy. O, tara, pitik nga image dito, Gar. Pitik na. O, tara, baba. 3, 2, ang baba, pa kanan. Nabulin nyo, boy. Huwag nyo na patayin to. Kanan kayo, kanan. Kumana kayo, bes. Hard right kayo. Huwag nyo na patayin yan. Okay, kanan pa. Hard right pa, boy. Hard right pa, bes. Yan na. Tulak nyo pa kaliwa, ready, 1. Up, di tayo nakita, boy. Sa Eugene nakatingin, boy. Kaya tulak nyo. Tulak nyo pa, bes. Boy, gasolinahan, pasok. Hello? Ito ang makro ko. Nasa loob na nga, bes, eh. Tangin na, hindi ako nakakapatay. Preet ako, boy. Okay, palag na lang. Diyan na sila, Brody, oh. Palag na. Naman. Tapak mid nga lahat, boy. Tapak mid, boy. 3 to, tara, pasok mid nga. Pasok mid. Asan na si XXX? Ito. Kita na kita, bes. Ay, gago na. Pasok mid, boy. O, yan Pasok na. mid, ah. 8, 7, MH nga. 6, kalat. 5, 4, 3, bilog lang, 2, ready. 1. Pitable yan, bes. Getable na, bes. Gago, mauna pa kayo miskill niyan, boy. Gipa, wasak dito sa bandang likod. Huwag kayo masyado lumagpas ng taxi, boy. Walang city dyan. Low yung HP nyo dyan. Gipa, palag pa, boy. Yung ice, oh.
Sige, cancel ko itong mga archer kung kaya. Wabis. Sige pa, yung ano, sa depota mo ha, yung makro ko, archer to dalawa, sinashockwave ko. Sige pa, sa bilog boy, bilog, musta ha? Hindi. Sige pa, bilog pa base. Putang, ina mo. Sige, bilog, pasok mid lang ha. Pasok mid boy, gago di ka makakombo, putang, ina masusundot ako nito. Pumasok ulit sa'yo, Ah, pasok lang mid, bilog lang kayo, masusundot kayo na UG boy. Yan yung mga archer nila boy, bilog lang. Hindi ko na nabilangan to boy ha, unahin niyo yung mga itabol. Sige pa. Sige, palag niyo lang boy. Sige, nagsishockwave lang ako dito sa kaliwa oh. Sige pa boy, palag niyo lang. Pasok lang mid lamang tayo. Wag lang kayo magpasundot dun sa pedes oh. Tingnan niyo lang yung pedes boy, pag-abot niyo, makasi niyo. Dito ba boy, sa labo. Okay, ubos to boy. Pasok mid lang. Pasok mid. Si Kisi oh, gago sinashockwave ko si Kisi boy. Ito pa si Itsuki boy oh. Pamakombo kayo boy ah. Okay, palapitin niyo sila, wag niyo abulin boy. Wag niyo abulin. Pasok lang mid boy, pasok lang mid. Bobo mo, Pasok Boss pa. Jasper. Compress boy, compress. Okay na, pitig image boy. Okay na. Tara, 3 to, pakaliwa. Pakaliwa, damo lahat ah. Damo. Sino? Papal makro ah. Papal. O, tara, tulak gasolinahan. 3 to, tara, tulak gasolinahan boy. Ito, ready, 1. Up, nagbabak na sila, gago, may makatakot na boy. Gipa, tulak niyo boy. Putang ina niyo. Okay, tulak niyo pa. Gasolinahan boy. Kaya tulak niyo pa boy. Ay, nasa likod nila yung UG oh. Kaya diyan kayo pumalag boy. Palag na lang. Ah? Palag. Nagkawiyan ako ni Boss Jasper, bes. Kinancel ka boy. Kaya palag na Palag lang pa, guys, boy. Dyan, boy ah. One. Tapakail, lahat na namatay. Tapakail. Tapakail boy. Pigay nyo nasa labas boy. CDC pa kayo. O, tara, pasok L. Pasok L. Pail na kayo, bes, ah. Ito. O, napitig image nga, boy. Paano? 3 to, tara, paano? Tangina na ito, puro dito lang klaseng. Popo, as. Kanan, bes. Sino kalaro ng Phoenix? Kanan pa, boy, kanan pa. Sulok tayo. Sulok, Wala. boy. Pwesto ka muna, bes. Pwesto lang. Haba ng buntot, oh. Pes yung Tito Mick. O, tara, tulak. Kalsada, diretso, 3 to, tara, wala magdadama, boy. Tulak, itakat nyo muna, ready, 1. Up. Gipa, tulak, bes. Tulak. Yung pedes muna, boy. Pedes. Paharap na likod, boy. Panda mo. 3 to, tara, likod na. Likod na, boy. Patrak. Kaya tulak niyan, boy. Naubos kayo, boy. Gipa, patrak na, Iwan ko. boy. Pasok na, ha. Sundo Kaya tayo. palag na lang, boy. Ah, baon. Tangina, baon ng clashing dyan. Tangina, ang galawan ng kalaban ng puta pa ulit. Baon, boy. Tapak midlat. Lakas ng bagby dyan, bes. Fucking inang yan. Kaya nga, kalisada muna, bis. Ito, sarap likod, eh. Ang gago, boss. Tapak mid lang muna, ha. Pigay nyo muna to. Lilipat tayo ng L. Wait lang, ha. Pigay nyo muna to. Pigay nyo pa, boy. Okay, pigay nyo. Di tayo sa labas maglaban, oh. Pukin ang ina nyo ba? O, tara, lipat L, boy. Lipat L. Ready? 3, 2, 1. Pasok L, boy. Pasok. Pitik MH lahat, ha. Dali, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ready, 1. Itabol na. Patay ako sa archer ata. O yun, nag-mission DOD. Okay, palag pa, bes. Palag. Putang ina mo, Berting. Okay, palag pa dyan, boy. Palag pa. Yung Toman, kakapasok lang na iba nila. Okay, palag pa dyan. Pasok lang, L, boy. Pasok lang, L. Ubus na to, boy. Marupitan, bes, oh. Bakit? Kipal, linis oy, bilog ha. Kaliwat kanan bes ha, bilog lang kayo. May Eugene ha, bilog lang. Huwag niyo abulin, boy. Bilog lang. Pasok L pa. Pasok L, bilog lang ha, huwag niyo abulin yung Eugene ha. Ayan niyo lumapit, bes. Okay, bilog lang, boy. Tangin na, nag-aalis sila, oh. Palag pa, alibops nyo ha, mga epes. Yung mga kakapasok nilang bay nyo agad. Naka-party. Okay, bilog pa, boy. Bilog pa, yan yung Eugene, boy. Pag lumapit tayo, no, sige sis sa kanan, no.
Patay na combo pa ako, putang. Ina, nalasit pa ng haze. Okay, pasok lang L, boy. Pasok lang L. Pasok lang L. Wala na yung kalaban. Sumuko na, boy. Pasok L pa. Bilog lang mo na, boy. Patay ako. Parating Phoenix natin yung Phoenix dyan. Okay na? O, tara, pitik image, boy. Ready. Pamid nga, 3 to. Tara, pamid. Okay, Kasi yung pamid mage niya. pa. Andiyan Puta. natin, MP. Okay, pamid pa, boy. Unahan nyo nga, Pedes. Boy, tawid agad. Pedes agad. Pedes. Pedes na agad. Tapal Pedes, ready. 1. Wala mo natutulak na. Pedes lang muna. Pedes lang. Okay, Pedes. Mababuntot nila. Huwag nyo itulak, boy. Okay pa. Pedes pa. Ayan na, pwede na kayo tumulak, boy. Okay, tulak nyo na. Nalubog na pala kayo dyan sa damo. Okay nang ina mo. Walang nyo dyan, base. Ayan na. Lubog nyo. Harap likod. Phoenix pa. Ready, 1. Okay, palagan lang, boy. Bakit talaga pag mababuntot natin, bay? Ay, naiipit na yung iba. Pag may naka 1v1 na sa likod, talagang di natutulak. Tapak mid nga, bay. Alam mo, nasa PY sila nag 1v1, dalawang puta. Tapak mid, bay. Bitawan mo, bes. Pwedeng iwanan yung gago. Pasok mid. Pasok. Dali, 8. 7. 6. Compress bilog mo na. Compress pa. Pasok mid pa, bay. O, tara, pitik MH, bay. O, tara pa, kaliwa, 3. Tara, kaliwa. Abulin nyo, tumata. Kaliwa, boy. Kaliwa na. Ito, ready, 1. Up. Ipatulok pa, kaliwa pa. Hanggang sulok, boy. Oy, wala magdadama, boy. Kaliwa. Pasok, kaliwa. Harap, boy. Pasok dito. Ang tagal na iba, boy. Sena, harap na. Kalsada na, boy, ha. Wait lang. Pasok nga rito, makro. Ano? Makro, andyan sila, oh. Piting MH, boy. Makro ko. Ba't tumatras yung iba, boy? Wait lang. 5 Kanan, ba? kanan. Pamid. Tulak na, boy. Nalubog na kayo. Atras kayo na atras sa sulok. Putang ina. Magawa nyo, boy. Pukin ang inatras ng atras ang potan lala. Imbis na mag-ready kayo, pukin ang ina nyo. Patras yung ginagawa nyo, bis. Nangyari Sa, sa inyo. mga dumadaan, bes. Ewan ka, boy. Tangin na kasi paano magpapatulak, boy. Atras ng atras. Tapak mid lahat, bilis. Tara, 3 to, tara, pasok mid. Pitik MH, ha. Pag nandyan ba, eh. Tangina kasi patras, eh. Sulok na yun, boy. Talagang didikdik pa yung katawan doon sa pader, eh. Puking inang yan. Pitik MH, Gar. O, tara, kaliwa na. 3 to, tara, kaliwa na. Okay, siyo. Kaliwa, dili. Okay, tulak pa. Pagdan nga. Pagdan, boy. Pagdan. Light speed lang dyan, boy. Lower agdan. Dali, light speed lang, boy. Light speed lang. O, tara, tutulak tayo bilog, ha. In 3, 2, 1, tulak na, boy. Tulak na. Bes. Tulak na. Paisi lang, boy. Ready, 1. Up. Putang, sayang eba ko talaga, boy. Tulak nyo na, boy. Lubog nyo na lahat ng bilog. Huwag na kayo may pag 1v1 dyan sa bus. Hoy! Bilog! Pukin ang ina nyo sa bilog, tapos sumarap kayo ng likod. Yan, palagan nyo. Ano, kaya pa? Tapakain lahat, boy. Namatay, bako agad, boy. Tapakain. Dali. O, tara, 3, 2, 1, pasok kayo nga, boy. Dali. Yan na, 8, Doon? 7, MH nga, 6, 5, 4, bilog lang, ha. 3, 2, ready, 1. Itabol na kayo, Gary. Itabol na. Putang, ina mo, patay agad ako. Okay, palagpa, boy. Palagpa, bilog lang, boy. Galaw. Pasok kayo agad, bako agad, boy. Pasok kayo, Lian. Box race lang ulit. Pag sumusunod yung mga UG dyan, oh. Box race lang ulit. Pasok kayo lang. Pasok kayo lang, boy. Pasok kayo, ha. Okay, bilog pa, boy. Max range sila yung mga archer, oh. Pasok kayo lang. Huwag nyo lapitan para di kami may splashan. Hintayin nyo pagpa-combo na. Pasok kayo, boy. Okay, pasok L pa. O, tara, pitik MH, bay. Pitik. Ready. Tara, 3 to, tara, angat kaliwa. Angat, agdan nga. Yun na doon. Dito walang takbuhan. Angat, bay. Angat, upper lang muna. Wala mo na liliban, bay. Wait lang.
O, tara, liban. 3, 2, tara, liban, ah. Liban. Nandiyan na ata sa baba. Sa baba na. Dito lang, upper lang muna, boy, ah. Upper lang, bes. Upper lang. Padaanin nyo muna yung archer party, boy. Maiipit natin. Balik nga tayo, boy. Balik. 3, 2, tara, balik. Balik, gar, balik. Upper dito, papayamay siya, ah. Upper L. Oh, saan na yun? Nasa bilog na, boy, ah. O, tara, pitik kayo, Miss Gar. Pitik, boy. Baba tayo, kalsada kanan, ah. Ready, 3, 2, 1, baba, kalsada kanan ba yan, ah. Ready, tulak nyo na, pabilog, ah. Pabilog, boy, pabilog, makapal. Ready, na, 1. Up. Kaya tulak nyo pa. Tangina naman yun. Ako yung nilikuran ng puta. Uy, Diyos ko Boy, po. tulak, ah. Hirap yan pag ganyan. Tanginang yan. Hindi na nga natin pinapatay. Kaya tulak nyo pa, boy. Tulak, bilog, bako agad, boy. Pasok agad ng L. Napatay ko Flip, nga yung mga papatay. lumulubog eh. Ulit. Pasok L, boy. Pasok L. Tayo nabubuntutan, bes eh. Gago, pina-hard ride ko kayo, boy. Galasada daan, eh. Kaya Eh, nga. wala nang magagawa pag hinabol pa rin kayo. Kilolorad naman yung mga yan, eh. Sige pa. Pagkano sipahin nyo, okay lang yan. 10 minutes naman tayo, eh. Palag nyo bilog. Kung gano'n, eh, tirahin nyo. Huwag nyo na iwasan. Boy, bilog nga. Pumasok kayo. Wala na. Tangina, nauna iyak, eh. Palagan nyo, boy. May kita nyo naman yung boy pag kinombo kayo, eh. Pasok kayo. Pag kinombo kayo, cancelin nyo. Pasok kayo ng L. Dali, bilog lang, ah. Vaccination nyo lang, wag nyo kasi habulin, boy. Habol kayo ng habol, eh, oh. Pukin na kina, tas pag nakombo kayo. Palapitin nyo. Pag gusto, pahabulin natin, o. Tara, pitik MH, boy. Pitik. Eh, nga. O, tara, habulin nyo, boy. Habol. Pukin na kina, habulin nyo. Eh, Eh, na, ito, ready. 1. Up. Na-slow na yan. Ganyan, tulak nyo pa. Tulak nyo hanggang pedis to. Kanan. Galasada, boy. Kanan. Sa sulok. Ito, pumasok, oh. Liliguran kayo na ito. Patayin nyo na to. Di ba, oh. Harap tayo ngayon, pedes. Pedes na. Ito, tulak na, ready. 1. Up. Tangina. Late na yun, bes. Tulak nyo, boy. Tulak pa, pedes, boy, pedes. Tulak nyo na. Baka na agad yung mga namatay, tuwa pa kayo na mid. O, harap na likod. Pedes ka, harap likod, tulak nyo. Compress ka kayo dyan, boy. Harap pa, sila brody pa, oh. Compress ka kayo dyan, tapak mid lahat, ha. Pumasok na yung mga MP sa mid. Ayun na, harap pa kayo mid, boy. Diyan pa, Phoenix. Wala na papasok, boy. Nag-guard right na nga tayo, eh. Saan tayo, Sai? Ay, Labas kayo, labas na dyan. Labas na kayo sa mid, boy. Lipat nga na L, tapak L. Sumasali si Kaloy, oh. Nurse daw. Tapak L, boy. Wala. O, tara, 3 to, tara, pasok L. Dali. 8, 7, sino DC? 6, MH ka. 5, 4, 3, 2, ready, 1. Up, ito mo lang, bes, ha. Gipa, ito mo lang, si Shakoy Bingo lang tumalupitan, boy. Gipa, bakbakan nyo pa, boy. Patay na, agay, bilog lang, bes. Bilog lang, wag na ako malat, boy, bilog. Max range nyo lang ulit, oh. May UG dyan sa gitna, okay pa. Okay, bilog lang. Baka na ganyan namatay, boy. Bilog lang muna, max range nyo lang muna, palapitin nyo, boy. Hello? Dito lang, bilog, makro ko lang, boy. Pasok L yung mga namatay. Pasok L, boy. Compress. Pasok L. Pasok L pa, boy. Pasok L pa, bes. Pasok L. Sino O, tara, DC, pitik boy? image car. Tara, pamid na agad, boy. Ready, 3, 2, 1, pamid na. Kaloy. Si Kaloy na DC, nagawan nga, nurse daw, eh. Okay, papedes, boy. Papal tayo, pedes. Pedes, boy. Pedes, boy. O, tara, tutulak tayo, bilog, ha. In 3, 2, 1, tulak na, boy. Tulak, bilog. Ready. Eh na, tulak naman. Up, tulak nyo na, bes. Kaya naisig ko to. Putang ina mo. Gago, hindi nyo pinapansin yung brawler na nasa pedes, boy. Talagang lumubog agad kayo ng bilog. Hindi nyo pinansin yung isang piraso. Okay, clear naman, bes. Okay, bilog lang, boy. Tapak lang muna yung mga namatay, ha. Okay, bilog pa. O, tara, pasok mid nga. Pasok mid, boy. Okay, bilog nga lang ulit. Bilog na. May Phoenix sa ano, ha. Bilog muna kayo.
Bilog muna. Okay, bilog pa. Ang daming ita mo na MP rito, bes, oh. Putang ina mo. Patay na naman ako. Okay, bilog pa, boy. Bilog pa. Palag nyo lang dyan, ha. Pasok lang mid, boy. Pasok mid, pasok mid. Bilog lang, boy. Ayan yung mga nasundot na archer, bes. Mga i-splash sa namin dyan. Ayun si Galoy, It's oh. okay, oh. Badyo. Ito Saan? sa Pedes, oh. Yung it's okay, oh. Tara nga, Tito Mick. O, tara, pitik kayo, Gar. Pitik, boy. Pakaliwa na. Trito, tara, pakaliwa. Pakaliwa, boy. Baka maliguran na naman tayo niyan. Takin na tayo, binubuntutan. Pasok nga, sulok, boy. Pasok. Papalan dito, boy. Kaalis agad tayo. Putang ina, sinisiksik niyo yung katawan niyo dyan, eh. O, tara, pael na, boy. Kalsada lang, 3. Tulang na, boy. Yan na, ready. 1. Up. Yung Xavier, boy, oh. Wala papansin. Ako na lang. Putang ina mo. Harap likod nga, bes. Harap likod. Huwag nyo harapan yung galing sa L. Likod. Sa bus marami, oh. Okay, sa bus pa, boy. Sa bus pa, boy. Kaya palagay nyo dyan. Wala pa man sinong Xavier galing iskinita po. Tabangan agad namatay, boy. Tapak na agad ng L. Okay pa. Pail na yung wave, boy. Pail na. Pasok L na, boy. Yung mga namatay. Pasok na yung L. Unat nila, bis. Pasok L. Sige, Bilog mga lahat, ha. Bilog. Bilog, boy. Baka pumasok, ha. Bilog, boy. Bilog. Wag na dyan. Masusundot kayo dyan, boy. Sabi ko, bilog na, ha. Palapitin nyo. O, tara, pitik kayo, Gar. Pitik, wait lang, boy. Wait lang, ha. Kalma muna ka. O, wait lang, boy. Dito lang muna. Makro lang. Wait lang, boy. Nauna na sila, eh. Tara lang. O, tara, damo. 3, 2, 1. Wag damo pala, kanan. Kanan, boy. Pagkasilinahan. Dali. Ito, tulak nyo na. Ready. And 1. Up. Yung Xavier, oh. Bes. Putang ina, wala kasing hindi. Tulak nyo na, boy. Tulak nyo na, bes. O, tingin likod. Archer, o. Likod. Likod, boy. Likod pa. Likod na, boy. Tama na, bas. Likod na, bes. Likod na. Baka na yung mga namatay, boy. Pile yung tulak nyo, ha. Okay, pile pa. Tulak na pile, boy. Pasok ilagad yung mga namatay, bes. Dali, papasukan tayo sa ilo. Yung Stevie, oh. Pile, boy. Paunahin ulit natin sila tumakbo, boy. Para hindi mahaba yung buntot natin. United yan. Padaanin nyo na yan, bes. Tangin na ito ni Tito Mick, oh. Palo ka, ah. Gago, pinatay nga ako eh. Oh, gago. Nagalit. O, tara, pitik image, boy. Kill ba? Ge. Pitik. Wait lang, boy. Nagpapitik pa lang ako. Ba't parang gusto nyo tumakbo? Kalma lang. Kalma kayo, boy. Dito lang muna. Wait lang, ha. O, tara, kalsada ulit, boy. Kanan. 3, 2, tara, kanan na. Kanan na. Ready, 1. Up. Putang ina. Ina Okay, kasi. tulak nyo. Wasak na yan. Ayaw sumipa ng epis. Okay, tulak nyo pa. Okay, tulak nyo. Phoenix pa, boy. Pabas ka lahat. Pabas lahat ng boy. Pabas. Phoenix. Boy, pabas. Hello? Bitawan nyo yung B1 nyo, boy. Tuloy nyo lang sa PY yan. Okay pa. Pabas pa, boy. Likod. Likod na. Ready. 1. Up. Okay, tulak na pael. Tulak nyo na pael. Tulak pael. Baon. Tulak pael. Tapakilagad yung mga namatay, boy. Okay, tulak nyo na pael, boy. Tayo na nareso pa ako. 1 second, ha. Patay ka kay Bating-ting, boy. Patay. Pael. Pasok kayo yung mga namatay, boy. Bilis nun, ah. Pasok L pa. Okay, nandito na lahat. O, tara, pitik image, Gar. Saan na, bi? Tara, trito, tara, kanan. Kanan, boy. Kanan, dama, boy. Dama. Papal nga rito, Gar. Papal, makro, boy. Makro, harap dyan, ha, ready. Xavier, Trito, tara, yan, harapan nyo, boy. Yeah, harapan nyo. Putang, ina, na-splash na oron, please. Palag nyo, boy. Okay, freestyle nyo. Ang daming fence dyan, gaga. Palag nyo lang, Gar. Patay kayo, boy. Sa inyo nakatutok na may mga archer, oh. Putang, ina.
Balag pa, balag na lang, balag na lang. Baka na ba, baka na, baka na, baka na. Tapak mid. Tapak mid. Boy, paper job ng Xavier. Tapak Elboy. Tapak Elboy. Tapak, dali. In 3, 2, 1, pasok El nga. Dali, dali, dali. 8, 7, 6, 5, MH boy. 4, 3, galaw na. 2, ready. 1. Pitable na lahat yan boy. Nandiyan na. Kipak, galaw kayo, galaw kayo. Pwede kayo lumabas na bilog ha. Pwede kayo mag-bus boy. Dali, dali, bus nga, bus nga. Ayun po. Boy, ang daming arter sa pabas boy. Kaya bilog na, bilog na, bilog na, bilog na. Putang ina, sinabi agad ako eh. Kaya bilog pa, bilog pa, bilog pa. Bilog, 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 bilog. Bilog nga. Ubus tayo. Bilog, gago. Tapakil, bakal agad, boy. Bakal agad mga namatay. Bakal agad. Palag pa, bilog, boy. Tang ina. Boy, kaya bilog pa, boy. Bilog pa. Pasok el nga. Pasok el nga, pasok kayo. Dali, dali, pasok kayo. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ready, 1. Pitable na kayo, boy, ha. Okay, table na yung mga nakakapasok lang, boy, yung pinapasok, ha. Okay, palag na dyan, base. Palagan nyo, boy. Palagan nyo. Putang ina, baho! Patayo kila Brody. Sabi ko na eh. It's okay, oh. Bawal nga, pasok el na lang, boy. Pasok el, bawal, bawal, bawal. Pasok el, gar. Pasok el, pasok Patay el. nyo. Pasok el. Bili na nga kayo ng pots, boy. Bili na kayo ng pots. Okay, nakatra, pitik MH, boy. Dali. Pitik. Tara, baba na. 3, 2, 1, baba. Silipin nyo kayo switch, boy. Nandun yung Phoenix, eh. Baba. Silipin nyo yung switch, ha. Perimeter, boy. Pag nandiyan, wave nyo agad yung Phoenix. Ito. Kaya tulong nyo na, boy. Sipahin nyo, base. Pasok lang kita. Wala na mag-abal. Macro ko. Harap ka, may MP sa mid. Macro, boy. Boy, macro. Macro. Hindi ba? Macro, boy. Tara, compress nga. Compress. Dali, pitik tayo, MH, boy. Kaliwa, boy. Angat na ulit, ha. 3 to, tara. Angat na, boy. Angat na. Angat, boy. Angat.